Septuaginta menurut tradisi kitab-kitab di Padan na Robi, i ma diterjemahon da sian bahasa Ibrani tu bahasa Yunani, na diulahon di Alexandria, Mesir, atas pangidoan ni si Ptolemeus di Antiochus pada tahun 285 sahat tu 247 sebelum Masehi. Jadi amang inang, tangkas taboto, Septuaginta on berasal sian bahasa Latin do, na marlapatan 70. Menurut tradisi ni halak Yahudi, 72 halak ma karejo selama 72 ari, i ma na laho manorjemahon sude isi kitab kanon, i ma sian Padan na Robi. I do amang inang di bagasan tingki on bahwa kitab Padan na Imbaru boi tajaha gabe bahasa Yunani na diterjemahon sian bahasa Ibrani, ala memang demi perkembangan dan penyebaran Injil pada satiha i, ala memang bangsa Yunani nunga berhasil menguasai dunia dan berhasil menguasai dan meyunanikan sude na adong di bawah daerah jajahanna. Sehingga daerah jajahan nunga terbudaya dengan Yunani, sehingga bahasa pe Yunani, sude dalam bentuk serba Yunani, demi untuk menyebarkan Injil dan untuk mempercepat, memperluas Injil, dan Alkitab dari bahasa Ibrani diterjemahon ma tu bahasa Yunani. Mauliate. Horas.